Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajmain, amma ba'd. Hadirin para jamaah Masjid Darut Tauhid yang dimuliakan Allah, ikhwan akhwat, Bapak Ibu sekalian, puji serta syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala bahwa pada malam ini kita kedatangan tamu dari Makkah, Saudi Arabia. Dan sebelum beliau menyampaikan, kami atas nama panitia kerjasama DKM Darut Tauhid dengan Wahda Islamiyah Bandung mengucapkan jazakumullah khair pada Syekh yang telah berkenan hadir di kesempatan yang berbahagia ini. Perlu kami sampaikan profil ataupun data beliau, ya. Beliau ya, nama lengkapnya Syekh Dr. Abu Zaid bin Muhammad Makki, ya, Asy-Syarif Al-Hasani Al-Qurashi, ya. Jadi kalau di runut, ya, beliau termasuk Ahlul Bait, ya, dari jalurnya Hasan, ya, Hasan bin Ali radhiyallahu anhuma, ya. Jadi alhamdulillah sangat beruntung Bapak Ibu sekalian yang hadir pada kesempatan malam ini, kita bisa mendengar langsung, ya, faidah ilmu yang akan disampaikan oleh Syekh yang termasuk Ahlul Bait dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian jabatan beliau adalah sebagai lektor kepala bidang akidah di Universitas Ummul Qura Makkah, Kerajaan Saudi Arabia. Aktivitas beliau adalah dosen akidah dan firaq, dan aktif kerjasama dengan fakultas di Haram di Mekah sebagai pengajar. Kemudian juga imam dan khatib di Masjid Al-Bir di kota Jeddah. Kemudian juga dosen akidah, firaq, dan pemikiran-pemikiran madhab di akademik Zad Ilmu, ya, secara live. Kemudian di antara karya-karya ilmiah beliau adalah mengkaji dan mentahqiq kitab Al-Minhaj fi Syu'abil Iman yang ditulis oleh Al-Hulaimin bagian 1/7 pertama. Kemudian program doktoralnya, ya, studi kritis An-Nasyar wa Maqifuhu minal Firaq, ya. Kemudian di antara buku-buku yang sudah dicetak, ya, antara lain Dalail Ar-Rububiyah, kemudian buku mata kuliah akidah untuk jenjang S1, dan buku mata kuliah firaq, ya. Bidang konsentrasi beliau adalah tentang akidah, ya. Kemudian juga perbandingan firaq, ya, firqah-firqah dan agama, pemikiran-pemikiran madhab, dan masalah-masalah tarbawiyah, ya. Adapun tema yang akan diambil pada kesempatan malam ini, ya, sebagaimana yang sudah dipublikasikan, yaitu menjadi ahli tauhid di akhir zaman, ya. Kebetulan pas juga dengan kajian akhir zaman yang dipandu oleh Ustadz Roni Abdul Fattah, ya, sehingga nanti beliau yang akan langsung menerjemahkan pada sesi kali ini. Baik, itu saja barangkali sebagai pengantar dari kami atas nama panitia. Sekali lagi kami ucapkan jazakumullah khair atas kehadiran ikhwan dan akhwat jamaah sekalian. Mari kita sama-sama menyimak dengan baik apa yang akan beliau uraikan. Tafadhol. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana
innaka antal alimul hakim. Hadirin sekalian, Bapak Ibu dan juga jamaah yang berbahagia, alhamdulillah malam hari ini malam yang spesial karena di masjid kita ini kita kedatangan tamu yang spesial, salah seorang dari keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ahlul Bait Rasulullah. Beliau adalah Fadilatul Syekh Dr. Abu Zaid Ibn Muhammad Makki hafizahullah. Saya mengenal beliau sudah 8 tahun. Saya pernah ke rumah beliau, kalau ke Mekah beliau menjamu kami dan juga duduk di majelis ilmu beliau. Banyak sekali ilmu yang saya dapatkan dari beliau dan saya terus mengikuti kajian-kajian beliau di YouTube. Dan saya diberikan hadiah disertasi doktor beliau. Tatkala tahun 2016 ke rumah beliau, dicetak disertasi beliau diberikan kepada saya. Saya baca, Masya Allah, saya dapat ilmu yang banyak dari disertasi yang beliau tulis. Ya, alhamdulillah beberapa tahun yang lalu kami berdiskusi. Ya, beliau sangat ingin ke Indonesia. Alhamdulillah Allah berikan kesempatan, takdirnya tahun 2019 ini ya bisa datang ke Indonesia. Ya. Dan saya berterima kasih kepada kawan-kawan kami dari Wahdah Islamiyah Bandung, Ustadz Budiman dan para asatid yang telah mendampingi dari Pangandaran yang sedang kuliah S2 di Ummul Qura dan juga tim dari Wahdah Islamiyah. Ya, mudah-mudahan pertemuan kita malam hari ini diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan duduknya kita di sini saat ini dicatat sebagai amal soleh yang akan memberatkan timbangan amal kebaikan kita semua di akhirat nanti. Syekhana yani yasurruna fi hadhil lailah yani fi liqa'in mutamayyiz ya ma'a dayfinal karim sahibul fadilah wa naqulu lakum ahlan wa sahlan wa marhaban fi baladikum atsani. Fa nas'alullah jalla wa ala an yarzuqahu as-sihhata wal afiyah. Taib la nutilu fil kalam wal an nasma' muhadarah min fadilatul syekh wa ilaihi faltafaddal mashkura ma'jura. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشعر بسعادة بالغة وأنا بين أهلي وإخواني من أندونيسيا، ولا تعلمون مقدار فرحي بالجلوس معكم، فأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذا المجلس خالصا لوجهه سبحانه وتعالى وأن يجعله في موازين حسناتنا جميعا. وأشكر كل من نظم هذا اللقاء وعلى رأسهم جمعية الوحدة الإسلامية وعلى رأسهم مدير هذا الجامع المبارك المشهور. Hadirin sekalian, Bapak Ibu yang berbahagia, Syekh memulai ceramahnya dengan memuji Allah Subhanahu wa taala dan bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian beliau menyampaikan bahwasanya beliau sangat gembira sekali, bersyukur kepada Allah ya bisa bertemu dengan ya saudara-saudara beliau di masjid yang kita cintai ini, syariatnya karena kerjasama antara ya Wahdah Islamiyah dan juga dengan DKM Darut Tauhid. Beliau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah taala menjadikan pertemuan ini kali ini pertemuan yang diniatkan ikhlas semata-mata karena wajah Allah Subhanahu wa taala. سنحاول الاختصار في الكلام والترجمة السريعة إن شاء الله. Jadi
Tidak akan panjang-panjang beliau menyampaikan kalimat, beberapa kalimat saya akan menerjemah langsung seperti itu. والأمر الثاني نريد أن يكون في المجلس نشاط. Beliau menginginkan di majelis kali ini semangat ya, semuanya ikut berperan juga biar semangat. لا نريد محاضرة ننام فيها. Saya tidak ingin antum ikut muhadarah kemudian ngantuk dan tertidur. لذلك سيكون هناك أسئلة وسيكون من فضيلة الشيخ الجوائز. Maka hati-hati, jangan ngantuk karena nanti akan saya tanya dan akan ada hadiah. نعم. سيكون هناك أسئلة وبين سواء للرجال أو للنساء إن شاء الله. Jangan khawatir, kita akan tanya bapak-bapak, ibu-ibu sama dapat pertanyaan. عنوان المحاضرة كيف نكون من أهل التوحيد. Tema kajian kita pada malam hari ini adalah bagaimana kita menjadi ahli tauhid di akhir zaman. التوحيد هو رأس دين الإسلام. Tauhid itu adalah pokok dari ajaran agama Islam. فلو سئلتم أيها المسلمون سألكم شخص من غير المسلمين ما هو دينكم الإسلامي فما تقولون؟ Coba seandainya ada seseorang yang bertanya kepada Anda sekalian, seorang bukan orang Islam, dia bertanya, apa itu agama Islam? من يجيب؟ Nah, kira-kira apa jawaban kita? مرة هنا مرة هنا مرة هنا مرة في الخلف. Oke, saya beri kesempatan. Sebelah sini juga boleh memberikan jawaban, yang tengah, yang sebelah, dan yang belakang boleh. سؤال إليكم ما هو الدين الإسلامي؟ Oke, apa itu dinul Islam? Apa itu agama Islam? ما هو؟ Apa itu? Assalamah. السلام. نعم ممتاز. أن اعبدوا الله واجتنبوا طاغوت يعني الشرك. أيوة ممتاز ممتاز جدا. طيب سأذكر لكم جملة وأنتم قولوا صح أم خطأ. Baik, saya akan berikan beberapa jawaban, tinggal nanti antum Bapak Ibu ya menyampaikan itu benar atau tidak. الدين الإسلامي هو عبادة الله وحده لا شريك له. Agama Islam itu adalah bahwasannya kita menyembah kepada Allah saja dan tidak menyekutukan Allah dengan apapun juga. Benar atau tidak? صح. بما نراه محققا لعبادة الله. Dengan cara kita memurnikan tauhid, beribadah hanya kepada Allah saja. فنعبد الله بما نراه يحقق العبودية. Maka kita beribadah kepada Allah dengan memurnikan penghambaan kepada Allah. صح أم خطأ؟ Benar atau tidak? صحيح. صوت عالي. Yang keras suaranya, angkat suaranya. والإجابة خاطئة. نعبد الله جل جلاله بما جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mohon maaf dari saya keliru وليس menyampaikan. بما نراه نحن بما علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jadi kita beribadah kepada Allah bukan dengan pikiran kita, bukan. Kita beribadah kepada Allah itu dengan petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. أين نعبد الله بما جاء به رسول الله في بيوت الله أليس كذلك؟ صح أم خطأ؟ Di mana kita menyembah Allah? Di rumah Allah? Benar atau tidak? نعبد صح. Kita beribadah Allah hanya di rumah Allah saja? نعبد الله بما جاء به رسول الله في بيوت الله. Kita beribadah kepada Allah dengan apa yang datang dari Nabi yang mulia di rumah Allah? صح أم خطأ؟ Benar atau salah? Benar atau salah? ماذا يقول؟ لماذا؟ Kenapa salah, Pak? Li'annana na'budullah fi ayyi makan. سجل هذا واحد. إجابة صحيحة. هذا يأخذ هدية نسجلها. Dapat hadiah. سجل. نعم صحيح. Benar. صحيح. نعبد الله بما جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم في جميع مناحي الحياة، ليس في المساجد فقط، في المساجد وفي بيوتنا وفي أسواقنا وفي شوارعنا وفي كل حياتنا. Jadi kita beribadah kepada Allah itu dengan apa yang datang dari Nabi yang mulia, yang diajarkan, dicontohkan oleh Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam, tidak hanya di masjid tetapi di mana saja sepanjang usia kita,
di rumah-rumah kita, di mana saja, di jalan, di pasar-pasar, kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada jawaban sahih. Ada wahid. Ada wahid. Satu dapat hadiah Bapak. Ditulis. والدين الإسلامي يقوم على 3 درجات. Agama Islam itu ada 3 tingkatan. الدرجة الأولى هي أن تقول أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم عالما بمعناهما بمعنى الشهادتين ملتزما العمل بمقتضاهما نقول الله أكبر دخل في الإسلام. هذه الدرجة الأولى. Beliau menyampaikan tingkatan agama Islam ada 3. Yang pertama adalah mengucapkan 2 kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kita beriltizam dengan kalimat syahadat ini, komitmen dengannya, ya kita memahami apa yang menjadi kandungan dari kalimat ini, ya. ما هي الدرجة الثانية التي هي أعلى من ذلك؟ عندما يدخل الإنسان في الإسلام فيأتي الإيمان إلى قلبه، الإيمان بالله والملائكة والكتب والرسل واليوم الآخر والقضاء والقدر إذا قام في قلبه قلنا الله أكبر صعد درجة الإيمان. Tingkatan yang kedua adalah kita beriman kepada para malaikat, ya, beriman kepada nabi dan utusan Allah, beriman kepada hari akhir, beriman kepada takdir. Masuk ke dalam diri kita keimanan itu, keyakinan itu, ini kita akan naik menjadi yang kedua, tingkatan yang kedua. Nama Syekh. ثم إذا أصبح الإنسان يعبد الله مستشعر الرقابة الله عليه فيعبد الله كأن الله أمامه أو يستشعر رقابة الله عليه فأصبح يراقب الله في كل أعماله قلنا الله أكبر صعد درجة الإحسان وهي أعلى درجات الدين الإسلامي. فدرجات الدين الإسلامي 3: الإسلام والإيمان والإحسان. Kemudian tingkatan yang ketiga adalah dia beribadah kepada Allah, dia menyembah Allah, dan dia meyakini bahwa Allah menyaksikan dia, melihat dia. Dia merasakan benar muraqabah Allah, Allah mengawasi dia, Allah bersamanya, ya. Maka kalau sudah seperti ini tingkatan yang paling tinggi, ya. Allahu Akbar kata beliau, itulah tingkatan agama Islam, iman dan ihsan. الأخ هذا ما اسمك؟ نعم أيوة أنت تعال هنا اشرح لنا مراتب الدين الإسلامي. كم عدد مراتب الدين الإسلامي؟ Ayo, تعال antum maju ke depan. Coba jelaskan tingkatan agama Islam yang 3 yang barusan saya sebutkan. Antum sebutkan. Antum berdiri, lihat sana. Berdiri. Ayo, tingkatan agama Islam. Coba jelaskan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tes. Bismillah. Berdasarkan hadis Rasulullah SAW, suatu ketika beliau ditanyakan mengenai apa itu Islam, apa itu iman, dan apa itu ihsan oleh malaikat Jibril. Beliau menjelaskan bahwa yang pertama Islam itu adalah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah wa iqamis shalah wa ita'iz zakah wa shaumi ramadan wa hajjal bait nistata'tum ilaihi sabila. Kemudian beliau ditanya lagi oleh malaikat Jibril, apa itu iman? Beliau menjelaskan bahwa iman itu adalah tu'minu billahi wa rasulihi wa malaikat wa rasulullah wa ghairu dzalik wa kadza wa kadza. Beriman kepada Allah, kepada malaikat, kepada rasul, kepada kitab, kepada qadar dan qadar. Nah, kemudian ditanya lagi yang terakhir, apa itu ihsan? Nah, beliau menjawab bahwa ihsan itu adalah kita merasa bahwa Allah mengawasi kita
melihat kita, setiap pergerakan kita. Adapun muraqabah ya, kalau dalam bahasa Arabnya itu, kalaupun Allah tidak melihat kita, kalaupun kita tidak melihat Allah, tapi Allah melihat kita, kurang lebih begitu. Syukran. Ini yang kedua dapat hadiah nih. Ini hadiahnya kita nikahkan nanti. Ini masih. Oh udah nikah, yang kedua. أحسنت. إن شاء الله جمعية الوحدة الإسلامية تأتي بالجوائز. Tenang, ada hadiah nanti. أيها المسلمون، أيها الإخوة في الله، ديننا الإسلامي مثل الشجرة. الشجرة لها جذور في باطن الأرض، ولها ساق، ولها فروع، ولها أوراق، ولها ثمار. هذه الشجرة. وديننا الإسلامي جذوره أين تكون؟ تكون في قلب الإنسان. الإيمان بالله، الملائكة، الكتب، الرسل، اليوم الآخر، هذه تكون في القلب. فإذا كان القلب مغذى بالإيمان يصعد الإيمان إلى الجوارح، فتظهر الصلاة والصوم والزكاة والحج، وتظهر أخلاق الإسلام على المسلم. كلما زاد إيمان القلب بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقضاء والقدر، كلما ظهرت ثمار ذلك صلاة وصوم وزكاة وأخلاق الإسلام مع الناس. Hadirin sekalian, agama Islam itu seperti pohon. Bagian pohon itu ada yang ke bawah tanah, itulah akar. Kemudian ada yang menjulang ke atas, ada batangnya, ya, ada dahan-dahannya, ranting-rantingnya, ada daun-daunnya, dan ada buah-buahnya. Itulah pohon. Beliau menyampaikan mana yang menjadi akar agama Islam itu diibaratkan ya seperti akan menghujam ke bawah. Itulah keimanan kita, ya, keimanan kepada Allah, kepada para malaikat, kitab, rasul, hari akhir, al-qadha wal qadar. Maka setiap kita bertambah keyakinan kita kepada Allah, kepada para malaikat, kitab, rasul, hari akhir, dan kepada takdir, maka akan nampak buahnya. Kita akan mudah mengerjakan ketaatan kepada Allah berupa salat, puasa, zakat, seperti itu. Semakin bertambah keimanan, makin kuat keimanan menghujam dalam diri kita, maka semakin tampak buahnya. Itulah agama Islam seperti sebuah pohon. سؤال إليكم، نريد هذه المجموعة هنا. سؤال إليكم، كلما ظهر على جوارح الإنسان الصلاة، الصوم، الزكاة، بر الوالدين، صلة الأرحام، دل ذلك على قوة الإيمان. صح أم خطأ؟ خطأ. صح أم خطأ؟ صح أم خطأ؟ أترجم أول. شيخ هذا ليس في مكة يا شيخ. هذا في. نسيت. نعم. ما شاء الله كأننا في مكة يعني. طيب. Kata beliau, saya akan tanya nih yang sebelah sini ya, para hadirin disimak pertanyaan beliau. Ketika tampak amal-amal seseorang, salatnya, puasanya, zakatnya, kemudian juga berbakti kepada kedua orang tuanya, ya, menyambung silaturahminya, itu adalah tanda bahwasannya kuatnya, benarnya keimanan seseorang. Benar atau tidak? Sahih. صحيح، أحسنتم. وكلما طيب سؤال للنساء في الخلف هناك، صح أم خطأ؟ Pertanyaan untuk mak-mak. كلما كان الإنسان مقصرا في الصلاة، عاق لوالديه، سيء الخلق مع جيرانه وأقاربه، دل ذلك على ضعف الإيمان. صح أم خطأ؟ Sekarang pertanyaan untuk para ibu, para akhwat, para emak-emak nih, simak Bu pertanyaannya ya. Ketika ya seseorang menyanyiakan sholat, tidak sholat atau belang betong sholatnya, kemudian dia durhaka kepada orang tuanya, ya, maka itu merupakan diantara tanda lemahnya iman seseorang. Benar atau salah?
صحيح. صحيح، أحسنتم، أحسنتن. الآن ندخل في موضوع لماذا نتعلم التوحيد؟ ما أهمية تعلمنا للتوحيد؟ Sekarang kita akan masuk kepada pembahasan urgensi mengkaji tauhid. Apa urgensinya mengkaji ilmu tauhid? Nah, هنا سؤال عليه جائزة. نتعلم التوحيد. تشرح هذه أول؟ طيب. هنا سؤال عليه جائزة. طيب، تفضل. السؤال يقول: نحن نتعلم التوحيد لأنه من أجله خلقنا الله سبحانه وتعالى، خلقنا الله عز وجل لنكون من أهل التوحيد في هذه الحياة الدنيا. طيب, pertanyaan kata beliau, kita penting sekali untuk mengkaji ilmu tauhid karena tauhidlah, karena sebab tauhid Allah Subhanahu wa taala menciptakan kita. Ya. Jadi pentingnya kita mengkaji tauhid karena tauhid ini Allah taala menciptakan kita agar kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. فنحن عندما نوحد الله نحن نؤدي الحكمة التي من أجلها خلقنا الله. Maka tatkala kita mentauhidkan Allah dengan cara beribadah kepada Allah, maka itulah tujuan daripada penciptaan manusia. السؤال يقول: ما الدليل؟ Pertanyaannya, apa yang menjadi dalil? هنا يلا هات. Oh, ada yang, ما الدليل؟ apa dalilnya? ما شاء الله تبارك الله. الله فتح أكبر. الله عليك. 3 سجل رقم 3. Wah, 3 nih hadiah nih keluar nih. قال الله سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدوني. قال ابن عباس: أي ليفردوني بالعبادة. إلا ليعبدون أي يفردوني بالعبادة. فالتوحيد، لماذا نكون من أهل التوحيد؟ لماذا نكون من أهل التوحيد؟ لأنه من أجله خلقنا الله. Hadirin sekalian, dalilnya adalah firman Allah Subhanahu wa taala. Allah taala berfirman, "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni." Dan tidaklah aku menciptakan jin dan manusia kecuali agar mereka menyembahku, beribadah kepadaku. Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma menyebutkan maksud illa liya'buduni di sini adalah agar mereka mengesahkan Allah di dalam masalah tauhid, ya, mentauhidkan Allah, ya, dalam masalah ibadah. Itu maksud dari ayat wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jadi karena itulah, karena tauhidlah Allah menciptakan kita. لماذا نكون من أهل التوحيد؟ لأن الله أرسل الرسل وخلق الجنة والنار من أجل توحيده. من أجل التوحيد أرسل الله الرسل وأنزل الكتب وخلق الجنة والنار. فالتوحيد أمره عظيم. فعندما نكون من أهل التوحيد نحن نجيب رسل الله، نستجيب ونتبع رسل الله صلى الله عليه وسلم ورسولنا صلى الله عليه وسلم على وجه الخصوص. Hadirin sekalian, berikutnya, mengapa kita penting mengkaji dan mempelajari tauhid? Karena tauhidlah Allah Subhanahu wa taala mengutus para nabi dan rasul. Jadi diutusnya para nabi dan rasul ke muka bumi ini adalah untuk mentauhidkan Allah, mengajak umat agar bertauhid kepada Allah. Maka Allah utus para nabi dan rasul, kemudian Allah turunkan kitab-kitab, Allah ciptakan surga dan neraka. Ini semua karena tauhid, agar manusia mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kenapa kita harus menjadi ahli tauhid? Kenapa penting mengkaji ilmu tauhid, menjadi ahli tauhid di akhir zaman?
karena tauhidlah ya Allah Ta'ala mengutus para nabi dan rasul. Nah, لا يوجد رسول أرسله الله إلى أمة إلا وهو يدعوهم إلى التوحيد. tidak ada seorang pun rasul yang diutus ke muka bumi ini melainkan mereka senantiasa mengajak umatnya yang pertama kali yang didakwahkan adalah tauhid, mengajak umat manusia agar mentauhidkan Allah, mengesahkan Allah dalam masalah ibadah. سؤال عليه جائزة للأخوات أعلن. Baik, ada pertanyaan. ما الدليل على أن الله بعث الرسل من أجل التوحيد؟ Sebutkan akhwat dalil. Oh, yang di atas, mohon maaf. Yang tahu boleh angkat tangannya ya. Sebutkan dalil karena tauhidlah Allah Ta'ala mengutus para nabi dan rasul. Jadi diutusnya nabi dan rasul untuk menegakkan tauhid. Ada yang tahu dalilnya? Sebutkan. يعرفون أو لا يعرفون؟ Kalau tahu boleh angkat tangannya. Ada yang tahu? Belakang ada yang tahu tidak? Ibu? Surat apa, Bu? Al-Maidah ayat berapa? Ayat 3. Coba dibacakan ayatnya. السورة النحل. Salah, Bu ya. Surat An-Nahl jawabannya. تبدأ ولقد بعثنا. Nah, itu cluenya tuh, belum sebutkan. Itu cluenya ya. Awalnya surat An-Nahl. Walaqad ba'atsna. Lanjutkan. Ada yang tahu enggak? من تعرف؟ Ada yang tahu tidak? خلاص النساء ما عرفوا فوق النساء Di atas enggak ada yang tahu? Satu pun juga? خلف. Di belakang, di belakang. Di سؤال belakang. عليه جائزة. Ada hadiah nanti di belakang. Akhwat ada yang tahu tidak? Tadi disebutkan oleh Syekh. Pertama, walaqad ba'atsna itu di surat An-Nahl. Lanjutkan. Nah, ada enggak? لا يبحثون في جوجل. لا بدون جوجل. Sabar, tenang. Oke, silakan. Ayo, ada mikrofon tidak? Mana panitia? Ayo, silakan. Boleh bacakan, silakan. Ayo. جوجل ولا من غير؟ Ada, sudah ada mikrofon. Boleh, silakan. Sibuk pada buka Google pasti ya. Ketahuan buka handphone sibuk. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad ba'atsna fi kulli ummatir rasulan an ya'budullaha wajtanibut taghut. Faminhum man hadallahu wa minhum من حقت عليه الضلالة. أحسنتي. فمنهم من هدى الله. نسأل الله أن نكون من هؤلاء الذين استجابوا للرسل وكانوا من أهل التوحيد. هذه سجلوها الأخت. نعم. Baik, nanti dapat hadiah ya yang tadi ya. Saya sampaikan dulu ayatnya, surat An-Nahl ayat yang ke-36. Faqala ta'ala walaqad ba'atsna fi kulli ummatin rasula an i'budullaha wajtanibut tagut. Dan sungguh kami telah mengutus seorang rasul untuk setiap umat untuk menyerukan ani'budullah, sembahlah Allah, wajtanibut tagut, dan jauhilah tagut. Nanti dapat hadiah, itu dalilnya ya. Surat An-Nahl ayat 36. Naam. نكون من أهل التوحيد لأنه أول واجب أوجبه الله علينا. Kenapa kita harus mempelajari tauhid? Ya, mengapa kita harus menjadi ahli tauhid? Kata beliau, karena tauhid itu adalah awal wajibin alal insan, kewajiban yang pertama kali bagi manusia. Jadi Allah mewajibkan yang pertama kali itu bertauhid kepadanya. نكون من أهل التوحيد لأنه هو الحق الواجب الذي لا بد منه المتحتم لله على عباده. Kenapa kita harus menjadi ahli tauhid? Karena itulah ya yang pertama kali diwajibkan ya kepada setiap manusia. Jadi agar manusia mentauhidkan Allah Jalla wa Ala. نكون من أهل التوحيد لأنه هو الأساس
لقبول الأعمال الصالحة. لو صلى الإنسان وصام وزكى وحج وعمل أنواع الخيرات لكنه ليس من أهل التوحيد الخالص يعبد مع الله غيره فإن أعماله حابطة مهما كثرت وتنوعت. Syekh menyampaikan, mengapa kita harus menjadi ahli tauhid? Mengapa penting mempelajari tauhid? Kata beliau, karena tauhid itu adalah pondasi, asas, ya, yang menjadi syarat diterimanya ibadah atau amal-amal soleh seseorang. Seandainya seseorang itu mengerjakan sholat, berpuasa, dan mengerjakan amal-amal kebaikan yang banyak, tetapi tidak dibangun di atas tauhid, ya, maka amal-amalnya itu tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amal-amalnya akan hancur, tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Fi surah Al-An'am dzakara Allah 18 nabiyyan thumma qala walau asyraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Allah al-musta'an. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya, jika mereka syirik kepada Allah, maka hapuslah amal-amal mereka. Allahu Akbar. Alangkah ruginya orang seperti itu. Jika mereka syirik kepada Allah, maka hapuslah amal-amalnya itu. Rasuluna sallallahu alaihi wasallam da'iyatu at-tauhid wa hashahu 'an asy-syirk. Yaqulu lahu Allah ولئن أشركت أن يا رسولي ولئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. عمله ما هو؟ الدعوة إلى الله والجهاد في سبيل الله وقيام الليل والصيام. يقول الله له وحاشاه عن الشرك لكنه تخويف لنا نحن. إذا كان رسولنا صلى الله عليه وسلم لو وقع في الشرك لحبط عمله فكيف بنا نحن؟ من باب أولى. فالشرك أمره خطير والتوحيد أمره عظيم. Syekh menyampaikan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang dai yang menyeru kepada tauhid. Rasulullah yang menyeru kepada tauhid, ya, yang senantiasa beribadah kepada Allah. Allah Ta'ala mengingatkan Rasulullah yang senantiasa menyeru umat kepada tauhid, diingatkan oleh Allah Jalla wa'ala, lain asyrakta, jika kamu syirik wahai Muhammad, la yahbatanna amaluka, maka hilanglah, leburlah amal-amalmu, wala takunanna minal mumtarin, dan kamu minal khasirin, dan kamu termasuk orang-orang yang merugi. Allah, Nabi yang mulia loh, ya, yang senantiasa mengajak umat kepada tauhid, berdakwah sepanjang hidupnya, yang menghidupkan malam dengan sholat malam. Allah ingatkan, kalau Nabi saja ahli tauhid diingatkan agar jangan sampai syirik, apalagi dengan kita. Maka kita wajib berhati-hati dengan hal ini. Maka kesyirikan itu perkara yang sangat berbahaya sekali, mengkhawatirkan sekali. Itu kesyirikan, dan tauhid adalah perkara yang sangat agung sekali. Soal ilaikum min ghair jaiz. Sekarang ada pertanyaan tapi enggak ada hadiah. Hal fi as-salam was-siyam wa qira'at al-Quran wa qiyam al-lail ta'ab am laysa hunaka ta'ab? Saya mau tanya, ya, bukankah amal-amal seperti kita membaca Quran, berpuasa, sholat malam, bukan itu amal yang melelahkan? Capek tidak, lelah tidak? Am laysa bi ta'ab? Ta'ab. Laysa ta'ab. Capek tidak? Lelah tidak? Itu amalan yang melelahkan. Hal fi birril walidain wa silatul arham wa husnul khuluq ma'al jiran ta'ab am laysa hunaka ta'ab? Amal-amal seperti berbakti kepada kedua orang tua, berbuat baik kepada tetangga, itu kan amal yang melelahkan. Ta'ab. Betul tidak? Yaqulun ta'ab. Nah. Hal fi
كف النفس عن المعاصي والمنكرات من النظر الحرام، السماع الحرام، الأكل الحرام، المشي الحرام، هل في كف النفس عن المعاصي والmunkarat تعب أم ليس بتعب؟ Beliau menyampaikan, bukankah mencegah ya seseorang dari berbuat keji dan munkar, amar ma'ruf nahi munkar itu kan tidak mudah, itu kan perkara yang melelahkan, betul tidak? تعب. هل في التزام الشرع في المعاملات البيع والشراء يلتزم الإنسان بالحلال فتأتيه معاملة ربوية فيها يشتري بيت وسيارة لكنه يمنع نفسه عن الحرام، تعب أم ليس بتعب؟ Saya mau tanya, termasuk dalam bab muamalah ya, kita mengamalkan bagaimana jual beli yang sesuai dengan syariat, kita menjauhi riba, betul tidak? Itu kan amalan yang tidak mudah, betul tidak? تعب. Ta'ab. طيب نريد أن نسأل الوالد هنا كبير هذا في السن. Pak, saya mau tanya Bapak, Pak. نريد أن نسألك. Ya Bapak, boleh Pak. هل في الصلاة تعب أم ليس فيه تعب؟ Pak, sholat itu capek tidak Pak? لا خلونا بس مع الكبير. في الصلاة تعب أم لا؟ Pak, yang lain jangan jawab ya, saya tanya Bapak yang sepuh. يقول ليس. يقول ليس. Nah, هل في بر الوالدين وحسن الخلق مع الجيران تعب أم لا؟ هو له. Pak, berbakti kepada orang tua dan berbuat baik kepada tetangga capek tidak? Naam, ta'ab. Ayo na'am. Ijabah. طيب نريد شخص آخر كبير في السن. نريد بس يريد الأذان الآن. قولوا دخل الأذان. Tamam ya Syekh, baki-baki ini. Ini sudah masuk ya? Taib ya nih. Awalan. Song pada Isya ya. Surat dulu ya. Iya. Syekh, nakib awalan ini pada salat nastamir. Taib. Sali awalan Isya. Taib. Taib. Baik, hadirin sekalian, kita istirahat dulu ya. Salat Isya dulu. Nanti dilanjutkan lagi ya. Insyaallah sampai jam maksimal saya jam 8:30 ya. Sayang kalau tidak ikut materi ini. Jadi kita sholat Isya dulu, setelah sholat Isya kita akan lanjutkan sampai jam 8:30 insyaallah ya. Baik, kita akan persiapan dulu, sudah masuk waktu Isya. Insyaallah harapannya semua tetap ikut kajian ini bersama beliau ya, Syekh Dr. Abu Zaid Makki. Beliau salah seorang keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian kita istirahat dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، وقفنا أن التمسك بالإسلام، فعل الطاعات، ترك المعاصي والمنكرات، التزام أخلاق الإسلام، التزام الشرع في المعاملات، أن في ذلك تعب ومشقة. Hadirin sekalian, kata beliau, bahwasannya kita sudah berbicara tentang ya bagaimana kita memegang agama Islam dengan benar, dengan cara kita mengerjakan semua perintah Allah Subhanahu wa taala, beribadah kepada Allah, dan kita meninggalkan kemaksiatan ya. Kita meninggalkan kemaksiatan, kemudian kita ya berakhlak yang mulia, dan kita komitmen dengan muamalah yang sesuai dengan Islam. Nah itulah Islam, kita berpegang teguh dengan Islam seperti itu. Lakin man kana min ahli at-tauhid fahaqqaqahu haqq at-tahqiq la yash'uru bita'ab albatta. Hadirin sekalian, mengerjakan amal-amal yang tadi itu Pak capek, lelah. Tetapi bagi orang-orang ahli tauhid yang dia benar-benar bertauhid, dia mempraktekkan tauhidnya dalam kesehariannya, dia mengerjakan amal-amal itu di atas tauhid, maka tidak ada capek, tidak ada lelah ketika dia mengerjakan amal-amal soleh itu semuanya. Man haqqaqa at-tauhid faradhiya annahu 'abdun lirrabb subhanahu wa ta'ala, ja'alahu Allah yadhuqu hadha at-ta'ab lahu ta'mun wa halawah. Allahu Akbar. Bagi siapapun
yang benar-benar mempraktekkan tauhidnya, ya, yang benar tauhidnya, maka rasa capek di dalam beribadah tadi itu bagi orang ahli tauhid itu seperti makanan yang lezat. Jadi nggak ada capek. Ahli tauhid di dalam beribadah kepada Allah, dia akan menikmati ketaatannya, amal-amal solehnya, penghambaan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala, karena dia menempatkan benar-benar sebagai seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. نريد الآن أن نعرف كيف نكون من أهل التوحيد. Sekarang bagaimana agar kita menjadi ahli tauhid? سؤال عليه جائزة. Baik, saya akan berikan pertanyaan kepada Bapak Ibu sekalian. لو سألك شخص غير مسلم وقال من هو الله الذي تعبدونه أيها المسلمون عرفوني به، أريد منكم تعريفا بالله، من أبوه، كم عدد أولاده، هو مثل ماذا، مثل السماء، مثل الشمس، مثل القمر، أريد منكم أيها المسلمون أن تعرفوني بربكم الذي تعبدونه. Hadirin sekalian, Bapak Ibu yang berbahagia, jika ada seseorang yang bukan muslim bertanya kepada Bapak Ibu sekalian, ya, pertanyaannya itu, siapa itu Allah? Siapa Allah itu yang kalian menyembahnya? Kenalkan kepada kami. Siapa ayahnya? Berapa anaknya? Seperti apa Allah yang kalian sembah itu? Apa seperti matahari, seperti bulan? Nah, coba bagaimana kalau ada seseorang yang bertanya seperti itu kepada kita, bukan orang Islam? Kira-kira bagaimana jawaban kita? نريد الجهة هذه. Saya mau من هنا إلى هنا. baik dari sini. من يستطيع أن يعرفنا بالله؟ Coba saya mau tahu nih, ceritakan, تفضل. jelaskan siapa itu Allah, kenalkan siapa itu Allah. ياتي. Sini Pak, sini Pak. Boleh sini Pak. Berdiri Pak, sini Pak. Ini menarik nih. Jawabannya menarik, sini Pak, boleh Pak. Ada mikrofon? Silakan. Sini Pak, boleh. الله بسم الله. Ya Pak, bismillah Pak. من هو الله الذي نعبده؟ Siapa Allah? كم عدد أولاده؟ Siapa Allah yang kita menyembahnya? Berapa jumlah anaknya? Bismillah, jawabannya dengan surat Al-Ikhlas tadi, Qul huwallahu ahad. Katakanlah bahwa Allah itu satu. Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakullahu kufuwan ahad. يعني ما اسم أبيه؟ Siapa nama ayahnya? Tidak ada. ما اسمه؟ Siapa nama ayahnya? Tidak ada. ماذا يقول؟ Apa jawaban dari surat yang dibaca tadi? Allah tidak Ayatnya tidak, baca, ayatnya. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad. طيب. هو أولاده 3 أم 5 أم 7؟ سريع. Ayo, berapa عدد anaknya? أولاده 3 5 7. 3, 5 atau Allah 7? tidak mempunyai anak. Allah tidak diperanakan. Dan Allah tidak diperanakan, Allah tidak mempunyai anak. Lam yalid walam yulad. طيب باقي آخر سؤال ويأخذ جائزة. هو مثل السماء أم مثل البشر؟ Apakah Allah seperti langit atau seperti manusia? Tidak. Jawab dengan ayat tadi. Walam yakul lahu kufuwan ahad. إجابة يستحق جائزة. Masya Allah, ini jawaban yang berhak mendapat hadiah katanya. إذا سئلنا من هو الله مباشرة تقول الله أحد، أي الأحد في ربوبيته، فلا رب سواه، فهو المنفرد بالخلق والملك والتدبير. Jadi kalau kita ditanya siapa itu Allah, jawab Qul huwallahu ahad. Katakanlah Allah itu esa. Ya. Jadi jawab oleh kita dengan ayat tadi, Qul huwallahu ahad. Allah itu esa, ketika menciptakan makhluk-makhluknya tidak ada sekutu baginya. Jadi Allah yang menciptakan semua makhluknya. Qul huwallahu ahad. هنا أحد تتحدث عن الربوبية. Allah itu esa di dalam masalah rububiyah. Seseorang berbicara tentang rububiyah misalkan. الصمد
تتحدث عن الألوهية أي المستحق وحده للعبادة. As-Samad itu membahas tentang uluhiyah, tentang tauhid uluhiyah. Apa maksudnya? Bahwa hanya Allah satu-satunya ilah yang berhak untuk diibadahi dan disembah. فلما كان هو الذي يقضي للخلائق حوائجهم وحده لا شريك له كان هو المستحق للعبادة وحده لا شريك له. Ketika kita meyakini bahwa Allah satu-satunya yang mencukupi semua keperluan kita, ya, maka Allah lah satu-satunya ilah yang berhak untuk disembah dan diibadahi. Lam yalid لكمال غناه عن الولد فهو سبحانه وتعالى لا يلحقه فناء فيحتاج إلى ولد يأتي بعده ولا يصيبه عجز فيحتاج إلى ولد يساعده فالله الكون كله له وهو غني عن الولد سبحانه وتعالى لكمال غناه لم يلد جل جلاله. Allah Ta'ala lam yalid, Allah tidak beranak, ya. Ini ayat menegaskan kepada kita bahwa Allah itu tidak memerlukan anak, ya. Maha suci Allah. Kenapa? Karena alam semesta berikut segala isinya milik Allah. Karena sesuatu yang memiliki anak berarti dia akan memerlukan bantuannya nanti. Allah Maha suci dari itu semuanya. Lam yalid, ya. Jadi Allah itu kalau punya anak berarti fana, tidak kekal. Allah itu fana. Nah, Allah tidak seperti itu. Jadi Allah itu alam semesta berikut segala isinya miliknya, semuanya milik Allah Jalla wa Ala. سؤال للمجموعة هذه الوسط عليه جائزة. Sekarang pertanyaan untuk yang di tengah ini nih, yang di tengah sini ya, bertanya, ada hadiah, ada hadiah. الله هذا خلق العالم فمن خلقه؟ من خلق الله؟ Oke, saya mau bertanya. Semangat ya. Allah yang menciptakan alam semesta ini, ya. Allah yang menciptakan alam semesta. Sekarang siapa yang menciptakan Allah? Ayo pertanyaannya kan? Coba. Allah yang menciptakan alam semesta. الجواب. Apa jawabannya? Bismillahirrahmanirrahim. Menurut saya bahwa Allah itu tidak diciptakan. Dia ada dengan sendirinya. Dia sudah katakan bahwa lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. هو خلق الناس. طيب من خلقه؟ Allah menciptakan manusia. Sekarang siapa yang menciptakan Allah? Tidak ada menciptakan Allah. Dia ada dengan sendirinya. هذا يقول. Wah, jadi la yukhlaq. لماذا؟ ممتاز. لماذا؟ Kenapa? صحيح. Allah لماذا؟ tidak diciptakan, benar. Kenapa? Dengan ayat. Karena dia sang pencipta. سؤال صعب جائزته قوية. Wah, ini memang pertanyaannya sulit, maka Allah hadiahnya juga لم spesial. يخلق. ما السبب؟ ايوه طيب جميل جميل. اعطيه Mikrofon ini. ما معنى واجب الوجود؟ Wajibul wujud yakni ya لم Allah memang harus ada karena dia pencipta, ya dia memang harus ada gitu. Tapi dia tidak diciptakan. ناخذ منه جائزة؟ لا لا لا. خطأ. من يعرف؟ لا بصير. Jawab dengan ayat. الأخ هناك يحك. Belakang. من يعرف؟ Siapa yang tahu? جائزة. Ini memang pertanyaannya harus mikir ini. Lumayan. Siapa? Antum nih. Masya Allah. Fadal. Ayo, itu mikrofonnya ada. Jangan takut dengan mikrofon, tenang aja. هو الأخ وصل لكنه لا أدري لماذا ابتعد. Ya, cek.
Bismillahirrahmanirrahim. Jikalau Tuhan, jikalau Allah, dia diciptakan, berarti dia memiliki batasan. Sama dengan kita, manusia kan diciptakan, pasti dia memiliki batasan. Iya, batasan itu kalau umpamanya dia memiliki batasan, berarti untuk apa kita mau sembah dia? Sehingga dia ya memiliki yang namanya batasan tersebut. Kalau kita kan menyembah yang 99 nama ayat nama Allah itu karena dia tidak memiliki yang namanya batasan-batasan tersebut. Dia baik, syukran, jazakallah khair. خلاصة يعني إذا كان يخلق فهو ليس الله. طيب جميل جميل. طيب لماذا؟ اختصار. أيوه ها. والله أول والآخر والواحد. أوه خلاص أتى بها. نعم تفضل. Itu dia. تفضل تفضل. نعم lanjutkan. لكن المعنى هو الأول الذي dia yang awal dan dia yang akhir, dia yang zahir dan dia yang batin. ما معنى الأول؟ الذي ليس قبله شيء، يعني الجائزة نص. هذا يأخذ نص، يعني يقسموها يعني. Antum belum lengkap dapat. Allah. Dapat setengah hadiahnya ya. تقولون الله جل جلاله لم يسبق بعدم، لم يكن معدوما حتى نقول من خلقه. الله لم يسبق بعدم. الأخ وصل هنا. واجب الوجود هو الذي لم يسبق بعدم ولا يلحقه فناء. فالله جل جلاله لم يكن معدوما حتى نقول من خلقه. لم يكن معدوما، لم يسبق بعدم جل جلاله، هو الأول ليس قبله شيء حتى نقول من خلقه أو من أبوه. Jadi Allah Ta'ala itu tidak didahului oleh ketidakadaan. Ya, itulah Allah. Makanya tidak layak kemudian kita bertanya siapa yang menciptakan Allah, karena Allah itu wal awal. Ya, alladzi laisa qabla syai'. Ya, jadi Allah itu yang pertama, tidak ada yang mendahului sebelumnya. Ya, itulah Allah Ta'ala. باختصار تقول لم يولد، من خلقه لم يولد حتى يحتاج إلى والد وخالق. الله لم يولد، فربنا جل جلاله لكمال وحدانيته ليس له مستغن عن الولد والوالد. Jadi Allah itu ya tidak dilahirkan. Ya, Allah tidak melahirkan. Jadi Allah Ta'ala itu ya, kalau ditanya siapa yang melahirkan Allah, lam yulad. Jawab dengan ayat. Siapa yang telah melahirkan Allah, lam yulad, lam yalid wa lam yulad. Ya, kenapa? Karena orang yang dilahirkan dia makhluk yang tidak kekal, dia fana, dan Allah Maha suci dari itu semuanya. Jadi jawab dengan lam yulad. طيب سؤال إليكم صعب. لما لا يكون الله مثل مخلوقاته، ولما لا يكون شيء من مخلوقات الله مثل الله؟ لما الله لم يكن له كفوا أحد؟ Sekarang pertanyaan berikutnya, kenapa Allah tidak seperti makhluknya, dan kenapa tidak ada makhluk yang seperti Allah? من يعرف؟ Apa jawabannya? سؤال صعب ها. Nah, ini agak susah memang pertanyaannya. أيوة لما ليس كمثله شيء؟ هو السؤال هذا. Kenapa tidak ada yang serupa dengan Allah? Khata yani. لما الله ليس كمخلوقاته، ولما ليس شيء من مخلوقات الله مثل الله؟ لما ليس كمثله شيء؟ الجواب لأنه هو الخالق وما سواه مخلوق، فلا يمكن أن يكون الخالق مثل المخلوقين، ولا يمكن أن يكون المخلوق مثل الخالق.
لم يكن له كفوا أحد لأنه هو الخالق وما سواه مخلوق. Kata Syekh jawabannya adalah kenapa Allah tidak seperti makhluknya dan tidak ada makhluk yang seperti Allah? Jawabannya adalah karena Allah Al-Khaliq. Allah itu yang menciptakan. Dan selain Allah itu makhluk namanya, enggak mungkin makhluk sama dengan Khaliq dan sebaliknya. Ya. Walam yakul gimana? Lam yakul kufuwan ahad. Tidak ada satupun yang serupa, yang sekufu dengan Allah, itu ya. Turidun an takunu min ahli tauhid? Ingin tidak menjadi ahli tauhid? Ta'allamu surat al-ikhlas. Ihfazuha watqinuha wafhamuha takununa min ahli tauhid. Man alima surat al-ikhlas wa amila bima fiha فهو من أهل التوحيد وقد وجبت له الجنة. Syekh menyampaikan, kata beliau, siapapun yang ingin menjadi ahli tauhid maka pelajarilah surat Al-Ikhlas, hafalkan, ya, fahami, amalkan. Jadi siapa yang mengetahui kandungan isi surat Al-Ikhlas, dia komitmen untuk mengamalkannya, maka dia akan menjadi ahli tauhid dan wajib baginya surga. Ya, wajib baginya surga. Jadi siapapun yang dia memahami kandungan surat Al-Ikhlas, dia komitmen untuk mengamalkannya, itulah ahli tauhid dan wajib baginya surga. Mad dalil? Laisa min rasi ana, laisa min indi. الدليل أن النبي صلى الله عليه وسلم وكان معه أبو هريرة رضي الله عنه مر برجل يقرأ سورة الإخلاص قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سمعه النبي صلى الله عليه وسلم قال وجبت. قال أبو هريرة يا رسول الله ما وجبت؟ يعني ما هو الشيء الذي صار واجبا له؟ قال الجنة. قال صلى الله عليه وسلم عندما سمع شخصا يقرأ سورة الإخلاص قال وجبت. قال أبو هريرة يا رسول الله ما وجبت؟ قال الجنة. فمن حقق التوحيد علم سورة الإخلاص وعمل بمقتضاها كانت الجنة واجبة له. Allahu Akbar. Hadirin sekalian, Syekh menyampaikan, itu semua ada dalilnya, bukan dari pikiran saya, bukan, ada dalilnya. Ya, mana dalilnya? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Beliau sebagaimana diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ada seorang lewat membaca surat Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Maka Nabi menyampaikan, ya, wajib baginya surga. Tatkala Nabi mendengar dia membaca surat Al-Ikhlas tadi itu, maka wajib baginya. Kata Abu Hurairah, ya Rasul, wajib bagaimana? Surga. Bagi siapapun yang dia memahami kandungan surat Al-Ikhlas, dia mengamalkannya, maka wajib baginya surga. Itulah ahli tauhid, yang dia memahami kandungan surat Al-Ikhlas, maka kata Nabi wajib baginya surga. Aqsamut tauhid thalatha. Pembagian tauhid itu ada 3. Tauhidur rububiyah. Yang pertama tauhid rububiyah. وتوحيد الألوهية. Yang kedua tauhid uluhiyah. وتوحيد الأسماء والصفات. Yang ketiga tauhid al-asma was sifat. أريد إجابة جماعية. Saya ingin mendengar jawaban dari Bapak Ibu semuanya. صح أم خطأ؟ Betul tidak bahwa pembagian tauhid ke dalam 3 bagian tadi? بس نريد نشاط. Ayo semangat, betul tidak?
توحيد الربوبية هو إفراد الرب بجميع أنواع العبادة من صلاة وصوم وزكاة. Saya akan sampaikan, tauhid rububiyah itu adalah mengesahkan Allah Ta'ala dalam semua bentuk ibadah, مثل الصلاة, seperti sholat, puasa, zakat dan lain-lain. صح أم خطأ؟ Betul atau salah? صوت عالي. صح أم خطأ؟ Betul atau salah? Semangat. صواب. صوت عالي. صح أم خطأ؟ Semangat. Khata. Masya Allah. خطأ. طيب توحيد الألوهية، توحيد الألوهية هو إفراد الله بالخلق والملك والتدبير. صح أم خطأ؟ Sekarang saya tanya, tauhid uluhiyah itu adalah mengesahkan Allah Subhanahu wa taala dalam masalah penciptaan, kepemilikan dan juga pengaturan. Betul atau salah? Semangat yang kompak. Sahih atau khata? Betul atau salah? Wah, ini para ahli berbeda pendapat ini. Hebat, bisa beda pendapat begini nih. Ikhtilaf. أيوة. من يستطيع، أنت يبدو تستطيع إن شاء الله، من يستطيع أن يفرق بين توحيد الربوبية وتوحيد الألوهية؟ Oke, sekarang saya ingin tahu nih. الشاب هذا تعال. Saya terjemah dulu ya. تعال. Oke. أو عنده مقرب. Siapa yang bisa menjelaskan perbedaan tauhid rububiyah dengan tauhid uluhiyah? هذه تفرق لنا. نعم. Ibu di atas, Bu, silahkan. Masya Allah, mumtaz. Ayo, na'am. Yani tauhid rububiyah ifradullahi fil khalqi wal mulki wat tadbir wal uluhiyah ifradullahi ta'ala bil ibadah wahdahu. Dari mana ibu tahu itu? كيف عرفتي؟ Yani qara'tu kitaban يعني يتكلم عن هذا الأمر. أيوة. تعرف كيف تعرف الربوبية من كلمة الرب في اللغة العربية؟ الربوبية أي الرب، يعني من رب البيت، يعني من صاحبه سيده. فالربوبية مأخوذة من الخلق، الملك، يعني من صاحب هذا العالم، من مالك هذا العالم. فكيف تفرق بالربوبية؟ توحيد الربوبية تتعلق بمن هو خالق هذا العالم، من هو مالكه، من هو صاحبه، من هو مدبره. ألوهية من التأله والتعبد. فحتى لا تنسى الفرق بين توحيد الربوبية وتوحيد الألوهية، تذكر ألوهية من التأله أي التعبد، الربوبية من الرب أي الصاحب السيد الخالق. هكذا تحفظ الفرق. Baik, saya berikan singkat saja untuk membedakan tauhid rububiyah dengan tauhid uluhiyah. Tauhid rububiyah terambil dari kata-kata Rob. Rob itu apa? Ya, pemilik. Ya, Rob. Man Rob hadzal bait? Siapa yang memiliki rumah ini? Nah, ini maksudnya apa? Jadi mengingat kata Rob itu akan mengingatkan kita kepada Allah sebagai pencipta alam semesta ini, Allah yang memilikinya, Allah yang mengatur semua urusannya. Itulah untuk memudahkan kita mengenal tauhid rububiyah. Adapun tauhid uluhiyah dari kata-kata ilah, uluhiyah itu apa? Penghambaan kepada Allah, bahwa kita hanya mengesahkan beribadah kepada Allah, menyembah kepada Allah. Jadi kalau rububiyah bahwa Allah pemilik alam semesta yang mengaturnya, yang menciptakannya. Adapun uluhiyah kita menyembah Allah yang menciptakan
alam semesta berikut segala isinya itu. Itulah kurang lebih cara membedakan antara tauhid rububiyah dengan tauhid uluhiyah. Nah, akhir dari pertemuan kita. الناس في التوحيد ينقسمون إلى قسمين. الناس في التوحيد في التمسك بالتوحيد ينقسمون إلى قسمين. Hadirin sekalian, manusia di dalam berpegang teguh dengan tauhid itu terbagi kepada dua bagian. أصحاب التوحيد التام وأصحاب التوحيد الناقص. Yang pertama ada ahli tauhid yang sempurna tauhidnya, dan ada orang yang bertauhid tapi kurang. ما معنى أصحاب التوحيد وما جزاؤهم؟ Siapa orang yang sempurna tauhidnya dan apa balasan? ما معنى أصحاب التوحيد التام وما جزاؤهم؟ Siapa itu ahli tauhid yang sempurna tauhidnya dan apa balasannya? ما معنى أصحاب التوحيد الناقص وما جزاؤهم؟ Dan siapa الناس في التوحيد ينقسمون إلى أصحاب توحيد تام وأصحاب توحيد ناقص. Tadi yang kedua, ya, orang yang memiliki tauhid yang kurang dalam bertauhidnya itu apa balasan bagi mereka? أصحاب التوحيد التام هم من أتوا بالتوحيد والتوبة، فمات موحدا لله تائبا من كل كبيرة، هذا توحيده تام. أصحاب التوحيد التام هو الذي يموت على التوحيد والتوبة. من مات موحدا تائبا فهو من أهل التوحيد التام. لا يشترط في أصحاب التوحيد التام عدم الخطأ، لكنهم يخطئون ثم يتوبون فيموت موحدا تائبا، هذا صاحب التوحيد التام. Syekh menyampaikan, ya, ashabut tauhid at-tam, pemilik tauhid yang sempurna itu mereka yang bertauhid, kemudian mereka taubat kepada Allah, mereka meninggal dunia dalam keadaan mengesahkan Allah sebagai ahli tauhid, dan dia taubat dengan taubat yang sebenar-benarnya sehingga dia meninggal dunia diampuni dosa-dosanya dan dia bertauhid. Nah, itulah orang-orang yang sempurna tauhidnya. Jadi bukan orang yang tidak punya dosa, karena nggak ada orang yang tidak bikin dosa. Tapi tatkala orang berbuat dosa, dia segera taubat kepada Allah, dia meninggal dunia di atas tauhid dan dia taubat kepada Allah. Itulah ashabut tauhid at-tam, pemilik tauhid yang sempurna. Ta'rif akhar. Baik, sekarang yang lain pengertiannya. Li ashabit tauhid at-tam. Bagi pemilik tauhid yang sempurna. Ashabut tauhid at-tam hum man salimu min anwa'i adh-dhulm ats-thalatha. Beliau menyampaikan bahwasanya pemilik tauhid yang sempurna itu adalah orang yang selamat dari 3 kezaliman. Fasalimu min asy-syirk. Yang pertama selamat dari kesyirikan. Wasalimu min dhulmil ibad. Yang kedua selamat dari mendolimi hamba. Akli amwalihim wa hatki a'radihim. Dengan cara ia memakan hartanya, mengambil harta, merusak kehormatan orang lain. Wasalimu min dhulmi anfusihim bil kaba'ir. Dan dia selamat dari mendolimi dirinya sendiri dari perbuatan yang berupa dosa-dosa besar. Hadha at-ta'rif ats-tsani. أصحاب التوحيد التام من سلموا من الشرك وظلم العباد وظلم النفس بالكبائر. Itu yang kedua pengertian. Jadi orang-orang yang tauhidnya sempurna itu yang orang-orang yang selamat dari kesyirikan, ya, menyekutukan Allah, dan orang yang selamat dari mendolimi orang lain, dan yang selamat dari mendolimi dirinya sendiri. Ta'rif tsalits. Yang ketiga, pengertian ketiga. أصحاب التوحيد التام هم من حقق توحيده فخلصه نظفه من شوائب الشرك والبدع والمعاصي. Yang ketiga, pemilik tauhid yang sempurna itu mereka yang memurnikan tauhidnya, mengamalkan tauhidnya, dia bersihkan, ya, dirinya dari kesyirikan, kemudian dari bid'ah,
ya dari dosa-dosa yang seperti itu, itulah pemilik tauhid yang sempurna. ما جزاء أصحاب التوحيد التام جزاؤهم يدخلون الجنة مباشرة والنار محرمة على أبشارهم على جلودهم. Balasan bagi orang-orang yang bertauhid yang sempurna tauhidnya seperti yang saya sampaikan tadi, kata beliau, balasannya adalah mereka akan masuk surga secara langsung. Allah haramkan ya badannya dari jilatan api neraka. Jadi orang yang benar tauhidnya akan masuk surga langsung, dan Allah haramkan dia dari api neraka. Wa ya'ishuna fid dunya fi sa'adah wa raha nafsiyah wa tuma'nina. Dan orang yang bertauhid dia akan hidup di dunia dengan bahagia, dia akan ya senang, ya, dan dia akan tenang. Alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm. Alladzina amanu ay wahhadu wa lam yalbisu imanahum ay tauhidahum ikhlituhu bidhulm. Ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Al-amn wal hidayah fi dunya والأمن والهداية في الآخرة لأصحاب التوحيد التام. اللهم اجعلنا منهم. Allahumma amin. Syekh menyampaikan, balasan bagi orang-orang yang sempurna tauhidnya itu di dunia dia akan bahagia dan juga di akhirat. Alladzina amanu, orang-orang yang beriman, walam yalbisu imanahum bidzulmin. Ya, dia tidak mencampur adukan keimanannya, maksudnya iman itu yang bertauhid kepada Allah. Dia tidak mencampurkan tauhid dengan kesyirikan. Ya, ulaika lahumul amnu, mereka itu orang-orang yang akan mendapatkan keamanan, wahum muhtadun, dan mereka orang-orang yang akan diberikan hidayah. Ya, ulaika lahumul amnu itu apa? Jadi di dunia dan juga ya wahum muhtadun di akhirat. Jadi yang mendapatkan ya di dunia dan juga di akhirat. Man hum ashabut tauhid an-naqis? Ashabut tauhid an-naqis hum alladhina 'indahum at-tauhid lakin la yujad 'indahum tawbah. Alladhina matu 'ala at-tauhid لكن متلبسين بكبائر الذنوب لم يتوبوا منها فهؤلاء توحيدهم ناقص. Sekarang yang kedua, pemilik tauhid yang kurang, ya, tidak sempurna tauhidnya itu siapa mereka? Syekh menyampaikan mereka adalah orang-orang yang bertauhid dalam kehidupannya tetapi dia tidak tobat kepada Allah. Dia meninggalnya bawa tauhid tapi dia mengerjakan dosa, dia kembali kepada Allah, belum sempat tobat dia bawa dosa tatkala matinya. Itulah ashabut tauhid an-naqis, pemilik tauhid yang kurang sempurna. Ta'rif akhar, ashabut tauhid an-naqis hum man salimu min asy-syirk lakin lam yaslamu min dhulm al-ibad wa dhulm an-nafs bil-kabair. Ta'rif tsani hada. Kata Syekh, yang kedua, pengertian dari pemilik tauhid yang kurang, yang tidak sempurna. Orang yang pertama dia selamat dari kesyirikan, dia tidak menyekutukan Allah. Tapi yang kedua, dia menzolimi orang lain. Yang ketiga, dia menzolimi dirinya sendiri dengan berbuat kemaksiatan, berbuat dosa. Itu ashabut tauhid an-naqis. Ta'rif thalith, pengertian yang ketiga sekarang kata Syekh. Ashabut tauhid an-naqis hum man atau bit-tauhid lakin lam yukhallisuhu, lam yunazzifuhu min syawaib al-bid'ah wal ma'asi. Yang ketiga, ya, seseorang dikatakan memiliki tauhid yang kurang itu
dia bertauhid, tetapi dia tidak membersihkan hatinya dari dosa-dosa seperti bid'ah dan kemaksiatan. Ya, bid'ah dan kemaksiatan. Nah, ini orang yang dikatakan tauhidnya tidak sempurna. ما جزاؤهم عند الله مصيرهم إلى الجنة لكن ليس لهم ضمان أن النار لا تلمس جلودهم ليس لهم ضمان الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا انظر إلى خطورة الأمر صاحب التوحيد الناقص مصيره إلى الجنة موعود بدخول الجنة لكن ليس له ضمان من دخول النار. Hadirin sekalian, bagaimana balasan bagi orang-orang yang tauhidnya tidak sempurna yang saya sampaikan tadi? Syekh menyampaikan, ya, Allah menjanjikan bagi mereka itu surga, tempat tujuan terakhirnya dia pasti masuk surga. Tetapi tidak ada jaminan dari Allah bahwa dia tidak akan disentuh oleh api neraka. Ya, orang yang bertauhid yang seperti ini ke surga juga, tetapi tidak ada jaminan bahwa dia tidak akan disentuh oleh api neraka. Jadi kezaliman dia, perbuatan dosa dia yang tidak ditobati dan dibawa mati, itu yang menyebabkan dia kemudian akan tidak ada jaminan kalau dia tidak disentuh oleh neraka. Artinya orang yang seperti ini sangat mungkin karena perbuatan dosa maksiat yang tidak dia tobati, dia akan masuk neraka dulu. Wa fid dunya amnuhu naqis wa ihtida'uhu naqis sa'adatuhu naqisa tumaninatuhu naqisa hidayatuhu li fi'l at-ta'at naqisa fa amnuhu naqisun fid dunya amnuhu wa ihtida'uhu naqisun fid dunya وأمنه واهتداؤه ناقص في الآخرة. نسأل الله أن يجعلنا من أهل التوحيد التام ولا يجعلنا من أهل التوحيد الناقص. Allahumma amin. Syekh menyampaikan, orang yang seperti ini nih, pemilik tauhid yang tidak sempurna atau yang kurang tadi itu, keamanan yang dijanjikan oleh Allah bagi dia itu berkurang, tidak seperti orang yang sempurna tauhidnya. Juga petunjuk dari Allah pun berkurang, ya, tidak sempurna. Demikian dengan keamanan di akhirat nanti, dia juga tidak akan sempurna mendapatkannya. Kenapa? Karena tadi, karena perbuatan dosa dan kemaksiatannya yang tidak ditobati dan dibawa mati, itu penyebabnya. Nah, kita berdoa kepada Allah Jalla wa'ala, mudah-mudahan kita semua termasuk orang-orang yang memiliki tauhid yang sempurna. Allahumma amin. نريد أن نختم. أريد شباب 1 2 نريد الشباب 3 4 تعالوا الأربعة. Oke, kata beliau saya ingin tutup. أيوة تعالوا. Ada mana pemuda anak آخر سؤال. Boleh. أيوة أنت وجوارك 4 نريد 2 مع بعض. Oke, ini dua orang. 3. Mana yang lainnya? Nomor 3 mana? Nomor 3. أيوة بالنظارة هذا 3. Antum yang pakai kacamata. Antum mana? أنت. أيوة تعال. Tong curang cilek. أيوة. Antum menang. بجوه. Tong curang cilek. تعالوا هنا. Gade. أتون هنا. Apa curang cileng itu? مسابقة سريعة. Okay. نختم بها. Ayo 3 nih. نعم. تعال. بقي رابع. Yang keempat. Syabab, Ada mana? Yang merasa masih muda. Yang tua jangan. هذا بطاقية. تعال. Oh, belakang. Silakan. خلاص 4 كيف. Baik, 4 orang saja cukup. نعم. Silakan. سؤال. نعم. Tenang. Ya, antum. Ya, berempat. Oke. عفوا يا شيخ أنا سأسأل في أمر الشرك لقد قلتم حديثا أن المتمسك بأهل التوحيد التام لا يمكن أن سوف يدخل الجنة وأنا إذا كان هو يتوب إلى الله إذا يتوب إلى الله من ذنوبه وأنا أسأل في أمري إذا كان من قبل فهو يشرك بالله هل
wa yuridu an yasiru fi sabilit tauhid fi sabil tauhid 500 sanatin hal jazalahum al afwa hal lahu al afwa amla. سؤال جميل ويخرج يعني من مسابقة لأنه نجح. سؤال جميل. الصحابة رضوان الله عليهم كانوا على الشرك أم على التوحيد؟ Oke, pertanyaannya bagus. Kata beliau. هذا جوابه. Baik, saya mau tanya. Para sahabat Nabi itu dahulu pernah berbuat syirik tidak? كانوا على الشرك ثم وحدوا الله. Kemudian dia bertauhid kepada Allah. وبشرهم الله بالجنة. Kemudian Allah berikan kabar gembira kepada mereka dengan surga. تاب إلى الله ولو من الشرك تاب الله عليه. التوبة من الشرك تجعل الإنسان كأنه لم يكن مشركا. الله أكبر. هذا Allahu Akbar. Jadi orang yang pernah berbuat dosa syirik, ya, selama hidupnya dia berbuat kesyirikan, tapi dia tobat kepada Allah dengan sebenar-benarnya tobat dan dia kemudian bertauhid kepada Allah, maka Allah berikan kabar gembira berupa surga. Kama qara'tu fi ahadil kitab yani danbu asyirk kada la ya'fullahu walakin idza أيوة. لكن إذا تاب غفره له. لكن لو لقي الله بالشرك لا يغفر الله له. فهمت الفرق؟ طيب أعطيه. أنت اجلس تستحق جائزة. Antum sudah boleh duduk silakan. عندك سؤال أم أسأل أنا؟ Antum punya pertanyaan itu ada mau aneh tanya kata beliau. Ayo Oh, mau nanya aneh atau mau aneh tanya? Ilmuhadhar. Nah gitu aja deh. Ana nanya. Antum mau nanya? Wah salah ini. تفضل. ما في مشكلة. Takut ditanya nanya duluan gitu. Ini cerdas juga nih insyaallah. Nah. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Langsung semangat. Antum sabab semangat. Siap. Udah makan belum? Belum. Belum makan. أنا أسألك. Saya mau bertanya tentang mengapa أنا أسأله. Kayak ini harus ditanya ini. Kalau begini enggak, antum bukan saran yang bertanya, aneh tanya aja deh gitu. ذكرنا في المحاضرة أن الناس في التوحيد ينقسمون إلى قسمين. ما هما؟ Oke, tadi saya sebutkan di ceramah yang barusan bahwa dalam masalah tauhid manusia terbagi menjadi dua kelompok. Sebutkan yang dua tadi itu. ما هما؟ Dua sikap manusianya. Ngantuk antum kan? ashabul tauhid an atam wa ashabul tauhid an nas. الناقص. جزاك الله خيرا. أعطيه. Bagus. استحق جائزة. جزاك الله خير. Boleh duduk silakan duduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau bertanya, cara untuk تسألوني أم أسألك؟ Antum ini belum disuruh apa udah bicara katanya. Ente mau nanya, mau ditanya. Mau bertanya. Yurid dan yasalak ya. Cara memupuk tauhid supaya menjadi di tingkatan ketiga yang ihsan tadi bagi para pemuda. Masya Allah. Terima kasih. Soal bikhtisar kaifa yani at-tariqa likai nasil ila martabah ats-tsalitsah yani al-ihsan kama ayo kaifa yani at-tariqah. Naam. Khususatan lisyabab. أحسنت. جزاك الله خير. سؤال جميل. يجلس. Boleh, bagus jadi boleh duduk silakan. نعم. تستطيع ذلك بتعلم صفتين من صفات الله. Antum bisa para pemuda sampai kepada derajat ihsan dengan cara belajar dua sifat ini. الصفة الأولى السمع والصفة الثانية البصر. Yang pertama sifat mendengar, yang kedua melihat. فتربي نفسك أن الله يسمع كلامك. Latih diri antum ya, setiap antum berbicara yakini Allah Maha mendengar ucapan antum. وتربي نفسك أن الله يرى أفعالك. Dan latih tarbiyah diri antum ketika antum berbuat itu yakin Allah melihat semua perbuatan antum. فإذا دائما تربي نفسك أن الله سميع لأقوالك
بصير لأفعالك ستصل بمشيئة الله إلى درجة الإحسان. Latih terus ya. Biasakan terus, biasakan bahwa Allah Maha mendengar yang kita ucapkan, Allah Maha melihat yang kita kerjakan, terus akan sampai nanti antum kepada tingkatan ihsan, gitu ya. Baik. Tasaluni am as'aluka? Mau ditanya, mau nanya? Mau nanya. Oh, mau. Ya salah lagi. Baik, tafadhal. Jayyid. Kan segala sesuatu tuh sudah ditentukan ya. Sudah ada ketentuannya. Lalu bagaimana dengan orang yang sudah ditentukan kalau mereka itu bakal kafir dari lahir sampai mati gitu? Di mana eksistensi manusia itu, apakah dia tidak memiliki kesempatan untuk bertauhid? Apakah dia tidak memiliki kesempatan untuk membela dirinya sendiri, menyelamatkan dirinya dari neraka jika dia sudah ditentukan untuk masuk neraka gitu? Na'rif. Allah Ta'ala qad yaqdiru yani insan kafiran aw iman kita. نعم. باختصار يعني كيف تعرف نفسك أنك من أهل الإيمان أو من أهل الكفر أم ماذا؟ أي نعم. اسأله، وهذا سؤاله. طيب كيف؟ اسأله. هل هذا سؤاله؟ تأكد منه. ما سؤاله، أريد أن أفهم. Coba diulang lagi tadi. Singkat. كيف نفرق بين أهل الإيمان وأهل الكفر؟ لا يعني أن الله تعالى يعني قد يقدر على كل إنسان هو من أهل الإيمان ومن أهل الكفر. فكيف يعني فلما العمل؟ هذا يتحدث في القضاء والقدر. أي نعم، قضاء والقدر. جيد. سؤال صعب شوية لكن pertanyaan sulit gitu. Ada hesi pertanyaannya. الله سبحانه وتعالى، ترجم لأنه هذه تحتاج قصير. الله سبحانه وتعالى. Allah Subhanahu wa Ta'ala. طيب. ولا هي يعرفون هكذا. أي طيب. استمر. أو أنا أترجم لك بالإندونيسي. طيب. الله سبحانه وتعالى قد علم ما العباد عاملون قبل أن يعملوه سبحانه وتعالى. الله علم ما العباد عاملوه قبل أن يعملوه بعلمه القديم سبحانه وتعالى. Baik, yang pertama, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengetahui ya perbuatan yang akan dikerjakan seorang hamba sebelum dia mengerjakan amalan itu dengan ilmunya. فعلم ما سيختاره العبد باختياره وإرادته ليس جبرا. علم أن هذه المجموعة هؤلاء سيسيرون في طريق الجنة. علم أنهم سيختارون ليسوا مجبرين. علم أنهم سيسيرون في طريق الجنة باختيارهم وإرادتهم فكتب ذلك عنده. Dan Allah Maha mengetahui seseorang yang memilih jalan untuk mengerjakan amalan itu. Allah Maha tahu. Maka Allah menetapkan itu baginya. وقال هؤلاء إلى الجنة. Maka Allah mudahkan dia ke dalam surga. فليسوا مجبورين على الطاعة. Bukan orang yang dipaksa. وعلم أن أولئك الكفار سيختارون طريق الكفر. علم ذلك وكتب ذلك عنده وقال هؤلاء إلى النار ولا أبالي. Dan Allah Maha tahu orang-orang kafir itu mereka memilih kekufuran mereka sehingga menyampaikan kepada neraka, dan Allah tahu itu. Maka mereka dimudahkan untuk menuju jalan menuju neraka itu. فهمت؟ Jelas tidak? لأن سؤالك صعب سأسألك. Ini soalnya rada susah. Saya juga susah menerjemahnya gitu. توحيد الناقص، من هم أصحاب التوحيد الناقص؟ Oke, saya tanya aja deh katanya. Siapa orang yang dikatakan tauhidnya berkurang, tidak sempurna, siapa itu? Orang yang selamat dari syirik, tapi masih mendolimi orang lain dan tidak selamat dari maksiat. 100%. Tafadhal. Masya Allah. Mantap. Masya Allah. 100% benar. Boleh duduk, silakan. Masya Allah, tabarakallah. Jazakumullahu khairan. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا،
وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم أصلح شباب المسلمين، اللهم أصلح شباب المسلمين وشاباتهم وأمهاتهم يا رب العالمين. اللهم اجعل أهل هذا المسجد أهل خير وبركة. اللهم اجعلهم يعيشون في طمأنينة وفي سعادة. اللهم بارك لهم في أعمارهم، اللهم بارك لهم في أموالهم، اللهم بارك لهم في ذرياتهم. اللهم اجعلهم من المتمسكين بدينك يا رب العالمين. اللهم وفق المسلمين في هذا البلد، اللهم وفقهم للتمسك بدينك يا رب العالمين، وأصلح لهم قادتهم وولاة أمرهم. اللهم وفقهم ووفق ولاة أمرهم للتمسك بالإسلام والعمل به يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد، وجزاكم الله خيرا. Alhamdulillah, hadirin sekalian, Syekh menutup kajian kita pada malam hari ini dengan doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sekalian, penting sekali ya. Beliau ini termasuk Ahlul Bait ya, termasuk ulama ya yang nasabnya bersambung kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini menunjukkan apa? Bahwa tidak semua. Penting sekali ya kita pahami. Jadi Ahlul Bait yang sebenarnya yang wajib kita cinta itu mereka yang berpegang teguh dengan manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah. Baik, terima kasih. Saya kemudian ke Ustaz Budiman ya. Silakan Ustaz. Ya, alhamdulillah jazakumullah khair pada Syekh Abu Zaid yang telah memberikan ilmunya kepada kita, Masya Allah ya, tentang tauhid tadi begitu tuntas ya. Mudah-mudahan menjadi berkah bagi kita, bagi beliau juga. Dan sebelum diakhiri kembali kami umumkan agenda safari dakwah beliau. Insya Allah besok beliau akan memberikan kuliah umum secara tertutup khusus mahasiswa Al-Imarat ya, pagi hari, kemudian ba'da maghribnya itu di Masjid Al-Hidayah di Jalan Sukajadi ya. Nanti cari aja deket Jogja, tanya Masjid Al-Hidayah ya, itu ba'da maghrib, temanya tentang musibah ya. Kemudian terakhir beliau akan memberikan muhadarah pada tanggal 10 hari Kamis jam 9 pagi sampai zuhur, bertempatnya di Masjid Nurul Huda ya, di Tanjung Sari Asri Residen di Antapani Wetan ya. Silakan Bapak Ibu yang memiliki keluangan waktu ya, ajak saudara-saudara yang lainnya untuk mengikuti kajian-kajian bersama Syekh. Terakhir barangkali tadi ada yang sudah dapat hadiah ya, Syekh. Hadiah. Silakan dihubungi panitia, bisa datang ke yang baju-baju hijau nih. Dicatat aja dulu. Mungkin jangan dilihat dari nilainya ya. Hadiah yang sederhana. Jadi lihatlah harga dari arti hadiah ini, kata beliau. Jangan lihat nilainya, ini sebagai bentuk kenangan ya. Ingat hari itu ingat saya, kata beliau tadi ya. Pernah ngumpul di masjid ini, itu hadiah kenangan dari beliau. Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.